Bismillahir Rahmanir Rahim. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Torbi Alom Abdullah Jafar Alom, aziyar lesson gom gorí kiyal goijjó. Aziyar íba tuáñrare ene hoói no diya foitto niya. Tarfore de asé añí tuáñrare ekkán beci ador gorí saippá, beci muhabbot gorí saippá tuáñrare hoói dir. Ín de asé beci gura fuain de faribó kintu tuáñra ar no honi fari kintu faribó hon ladde. Dóro mikká mai. Copy the sentence in your exercise book. Copy goró sentence unore tuáñrar exercise goró de boir mazé. Choosing, basiyóre, the right word, sóiyi word to. Right hoó de sóiyi, sóiyi word hoó de word. Tóile choosing mani basiyóre the right word, sóiyi word to. Eçé tinnó tinnó diyé hala hala dhoóñr dhoóñr goríya. Zibá zibá sóiyi ó, íbale íbale basi basi tuáñrar exercise goró de boir mazé copy goittó hoó de entú. I am touching, añí súat así, she, íbare, her íbare, he ítare. Te tuáñra entú she loiba náki her loiba, náki he loiba? Eçé honnán sóiyi óibo hoilé mazór yían. I am touching her, añí íbare súat así. Tóile tuáñra hátár mazé lekíbar somot ibáye no lekíba, ibáye no lekíba. I am touching her, eddúr lekíba diya. She de he félai di félaiba. Eçé sóiyi word óilde ibá, ibá loi milibó de. Hotá buzí faijjó né? We are listening to he. Añára fúnir ítare, him, óde ítare eriya. We, añárare. Te keén óibo diya? Tóile we are listening to him. Añára fúnat así ítar inore. Mazór íba loibo de. Buijjó né? She is carrying, íbaye loi zat asé, it yíanore, he ítare, I añáre. Tóile it diya foribó. She is carrying it, yían lekíba. He is helping, íte modot gorát asé, we añárare, they ítarare, us añárare. Tóile us lowa foribó. He is helping us, íte añárare modot gorát asé, us íba loiyum. E tinúa félai diyum. He is sitting, íte boi táikke, near, hañsé, I, añár, we, añárar, me, añár. Tóile me loiba. He is sitting near me, íte añár dháke boicát asé. She is talking, íbaye hotá hoóat asé, to they, ítarar loi, to them, óde ítarar loi, we, añárar loi. Tóile ki diba de? To them diya foribó de eriya. She is talking to them. Íbaye hotá hoóat asé ítarar loi, we dile faribá né, íba diya. She is pointing. Íbaye icára gorát asé, to you, toré, to they, ítarare, to we, añárare. Tóile to you loiba, you diba ya. She is pointing to you. Íbaye icára gorát asé toré. Así na beça, ze baba nai hoddé né. They are looking, ítara saát asé, at we, añárar ikká, at us, óde añárar ikká, at I, añár ikká. Tóile honnán diyar óde? They are looking at we. Hádibo né? No hádibo engoriya. Us diya foribó óde. They are looking, tará sai táikke, at us, añárar ikká. Tóile íbala banai diba. Tó buzí faijjó né? Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.